Xôm thoái bóng cung tâm nam ác ca chung phu tự chung bay như Phật Đại Rót đời sĩ cái đây có lúc chỉ đẹp là sập sập ca tâm buồn sông nam ác ca chung phu Phật Guru mẹ cô bệnh nhà đầm chẳng khương và sang khe thập ở đây nông vật và sản nên mau ác ca chung phu và ông Guru cha được ca Phật thế đẹp គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលបាននិមន្តដឹកនាំពុទ្ធបរិស័ទញោមញាតមកដល់វត្តបរិស័ទនេះមកនេះដល់សេចក្តីគោរពកោតក្រែងធ្វើនៅសេចក្តីរាប់អានចំពោះអបសោលោកអ្នកមានអាយុព្រមទាំងពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលបានប្រាំនេះចឹងចោះបើប្រាំច្រើនរឿងអីកាលសប្រាំនឹង សិទ្ធិបុត្របួនអ្នកហ្នឹងហើយហើយដល់គ្នាទៅសុំអីសុំសាច់សុំសាច់សាច់របស់ព្រានដែលដឹកសាច់ចេញពីព្រៃហើយសិទ្ធិទាំងបួនអ្នកហ្នឹងសិទ្ធិណាទីប្រមាណបានសាច់ទាំងអស់ទី4ចឹងសិទ្ធិទីប្រមាណអត់បានអីសោះទី1 นั่งไม่บ้านอดบ้านเนาะនិយាយអាក្រក់ពេកបានចប់ទៅចឹងបានសាច់ទៅសិទ្ធិទី4ហើយញោមអត់បានស្ដាប់ក៏អត់ទៅចប់ទៅចង់ស្ដាប់វិញចូលទៅក្នុងភេកជួនកកដាភេកតហើយតើមើលហុញទៅលើវិញចប់ទៅក្រមហ្នឹងហុញទៅលើទៅឃើញហើយ ដល់ស្រួលឡើងដែលចឹងទៅក្នុងយូធូបនឹងឡាយផ្ទាល់ដែរជួនកកតាដាCKD នឹងឡាយផ្ទាល់ចុចចូលទៅវិញនៅក្នុងហ្នឹងនៅហ្នឹងរហូតស្ដាប់ម្ដងទៀតទៅហើយបើខ្ជិលអត់ទៅស្មានមិនបខំទេចឹងឥឡូវចូលរឿងទី96 ដែលមានចំណងជើងថាមិត្តវិន្ទុកៈរឿងហ្នឹងអញ្ចឹងណាញោមមិត្តវិន្ទុកៈរឿងហ្នឹងអាត្មាចេះតាំងនៅលោកនេនចេះតាំងពីអាយុ 14 ឆ្នាំហើយកាលពីនោះទេសនាដំបូងទេសទៅរឿងហ្នឹងទៅអង្កើតវត្តទេរឿងហ្នឹងមកលិចវត្តទេរឿងហ្នឹងទៅបងវត្តទេរឿងហ្នឹង ទៅជើងវត្តទេរឿងហ្នឹងទៅអាចារ្យគេសួរមិនអត់ដូររឿងទេគាត់ចាំតែចេះតាមួយហ្នឹងស្ទាត់មួយហ្នឹងមករឿងហ្នឹងស្ទាត់មកចាំបំភ្លេចឯរឿងហ្នឹងជាគឺរឿងដែលអាត្មាចេះជាងគេរឿងហ្នឹងឥឡូវមកនៅក្នុងទី 96 វិញเนาะរឿងហ្នឹងเนาะអត់ដឹងเนาะកាលហ្នឹងចេះតាមសុភើអានិសង 30 ហើយកាលមុនមិនអញ្ចឹងឯណាខ្ញុំកាលអាត្មានៅអាយុ 14 អីអាត្មាទេសនាអត់មានយល់រឿងទេទន្ទិញចាំមាត់ហ្មងសំបីតែចាត់តារោនោះក៏មិនទិញណាចាត់តារោធម្មមានវត្តធនទុកចាត់តារោធម្មមានវត្តធនទុកទិញហើយតចាំហើយមើលតែថ្ងៃណារៀងភ្លេចតាំវគ្គតកន្លែងណាមួយដឹងដឹងរកកន្លែងណាចោលបាត់ឃើញនេះ นั่นนั่งเอ๊ะอ๊ะเอ๊ะอ๊ะผมสอดนะตอนนั้นไอ้จังไห้นั่นน่ะอาจารย์อาจารย์สอบอาตมาគាត់ឆ្លាតណ่ะនៅវត្តเวรวันตะแปงคณาនៅหัวรอไงนั่นตอนទៅណាទេទេให้จังซอគាត់ដល់ឫគុណទេព្រោះណាសរសើរឲ្យយើងហ្នឹងប្រឹងទៀតណាញោមតោះឲ្យនឹកឃើញថា មើលទៅដូចមិនអាចខាងបូមវត្តអញ្ជើញវត្តកើតម្លេចនៅតែមិត្តវិន្ទុកៈមិត្តវិន្ទុកៈដូចកើតទេគិតដោធោះអញ្ចឹងក៏ចាប់ផ្ដើមរៀនទេសម្នាក់ឯងអូស្ទាត់មួយឆ្មាលើសាលាឆាន់សិន
có tìm mũi mà nâng thử bồn nơi sẽ là chăn vọt là mà nó sẽ là chăn chứ ấy cái đại kê đê nâng cái bài nâng hay mong của mùi một bờ dục ấy nâng dừng căn bờ bì nạt thở mò bì cô nó hay dừng căn đôi mê cổ chứ là nâng sẽ điên mê cổ hay dừng chập đâm sụp bè chân tư chặt ta rau thăm mì nhiệt nhôm sẽ đập thô ạt mà tê sà miền đá rồi chứ mà ngon miền nhiệt nhôm mà chờ nó sao mai nó cứ vô tăng cả trọ một lên hay sát sát đó hạch nơi là hiền khoảng khoảng đó nhỉ à lỡ nâng nổi nên có miên này mau mà xa nâng mau chọn chờ đau riêng lô không mà nâng tại nó về mà khá có lâu nạ tổ lưu ọc khá tức nờ chứ mà thả mặt tay từ mau khỏi khỏi à hiền từ mọt lạn lạn từ nấu dù tới còn bị lãng nặng tới đây ta má nhưng mà riêng đây ta rồi như đòn nai mình thô ô mật từ vân từ cạn nhìn ông che hết nó che hết nó che hai hồ hướng nắng hướng là bay mau hướng nắng mật từ vân từ cạn nắng được không đông rồi vông của chó lục đạn thà tôm này cam mình đầm quần hồ hồ cam muốn bón ta cắt thì nhú nè hãy tê hướng ta mình đăng quân nè hãy ta mình đăng quân men hướng ấy men hướng năng men hướng ấy men hướng năng hãy nhôm cơ đất tăng hải dụ buôn đó và lâu xàm xàm thi ấy hãy má tăng bị hướng năng máu nè tăng bị à cha còn xua ta mấy còn tê ta hướng à đây đây nó chúc tê hướng năng lâu đo đo ngay từ tê lâu nè từ mà lâu nè nhớ từ lâu nè dưới mình tê này. Xong bây giờ tới tế bọn cái à bê để dương tế tam vật sụ tam ấy khúc cái lãnh hay nó lên vô hướng năng bọn tế xong chất tổ sử lịch ở hướng nam mốt để play nó cắt thì nhu đã không vô hướng năng à lớn lắm như kết á buồn đọt xin nam mà đo lớn lắm mà nó từ một tế hả lớn lắm nhôm của bông cha máu này nhôm ấy nhìn không nhìn không ấy ô trời xin nam hết á mà tế hướng năng á nàng ai đang còn nợ tăng pi sớm mai phổ put mà phổ ông lục bình niên tha bệ ca sấp bạc phổ put dương nấc môn phổ put dương nấc phổ put dương rồi ngay bình niên mấy nhôm ạ nhôm phổ put dương rồi ngay bình niên mấy ạ sạc mà nặng cổ đâm ai nó không phật tập gặp dương nó phổ phổ màn ấm trá ram lợi ban phổ màn ấy chẳng nó sờ mùi tía đó chẳng mình hút pê tê ở cả nó dương nó miền tiệt nó nhôm đấy mình hút tê lợi phổ ăn còn tung mình tung sầm ngon nơi ba đồng mấy nơi ai than tốt sệt ấy nó tại đó ca về lý á đặt tình đi đời tê và đa câu là hơn nâng chọc màu hay dương đọc về nâng dương chạm triêm tư bờ triêm màu bị tê và đa vinh màu chụp nâu tê và đa dư vi mà hố bụt bụt nông phê nông ná nhôm ná hay bầm chân chạm bơ bị bạch vinh của bàn cái lô cầm cho đơn tự bạch chân ca biết bà nằm bình chọn tê bạch chọn tê và đa hiện dư tích trăm tà dư mà quan năm tập nào nắng có bán mà vĩnh đòn là mông hãy bà mình chẳng tới phải khóa tới từ nửa ruộng khóa tới chứ lọt mà vô phút là mà vĩnh là mông ờ, nó là sợi lươi nhốm ấy đi khỏi này mà phải nhốm ấy nhốm sợi lãnh tê vô lốt có sợi lãnh tới sợi lãnh à bái có sợi lãnh tới nó hướng bao nhốm ấy ờ, cái này phải nhốm đập vào năng chẳng sợi mai nốt vô phút và niếm ca sập bạc miên côn sẽ thay mà nẹ nó còn mua tha mất tờ vân tụ cạn mua hình trần mất tờ vân tụ cạn còn mua qua đấy nè mất tờ vân tụ cạn mua trần côn đa là pê hiếm sọc sọc côn sẽ thay cua xong tới dù tất khôi mà, cái tất miến khôi mà
Nam miên khoan khôi tê kê sở phiệp tê. Bên là quạt nó miên nét bên khôi mà an ơ sở thay mà. Hồi nay mình thấm tại khôi cho môi kê tê. Khôi cho môi ở bụng mà đài thiện mình sẽ đập. Bên là mình dù bà mán khôi máu ơ và sạp tử nhộm. Nhộm ấy. Nhìn thấy không? Ừ, quạt sạp. Sạp bạch. Chào quạt đó. Sẽ thấy. Sao ta mãi. Bên mình đã đập bằng quạt mày tê. Này về miền côn về miền trà ơn chẳng hạn nhóm mày. Côn khoa đập côn khoa mình đập côn khoa xuống dây khnê côn khoa của bạn dây khnê. Nhiệt nhôm men đai sđap và tham tê về hướng côn của môi giang ấy. Em đang định côn anh tê vì cá vô tê chở anh pê. Côn của môi giang nó côn pre, côn priệp, côn prung, côn pri, côn prui, côn prẹt nó. Đại lư ấy. Còn sao ớt lắm. Bỏ ớt của tê hình tịch tiết đó cho. Con khóa biểu mê nào bỏ phết một chân á nhủ. À miên mình sẽ đập bỏ quạt nóng dắp á. Nơi ư à ư. Khlạch ư đó ngọt ư bắt tiết. Nơi sao ta máy lên khlạch bắt đầu. Từ ta răng ta rai. Ta nát ta nê sơ ra tê mà toàn ti bắt đầu. Ất khóa. Chân bán. Ất má. Lực là con của môi giang, con pre, con priếp, con prung, con pri, con prui hay là con prai. Con pre, con sẽ đập, đập vào quả. Squal pre, squal mai, squal ơ nó, nóng pre mai, pre ơ nó nhu. Mai ơ cái hà pre chứ ngay. Preah miệt đa, preah bày đa. Ây, đó là bê con hào chân, mà cùng hào chân mà anh sẽ đạch nấy nhá. Mẹ nế mà em sẽ đạch nát, riêng có hào bán đấy. Miệt đa bày đa, bịa bà lây đó. Mẹ nế nhôm nó. Nó nhôm nó. Preah, tôn preah, sạp bà quạt preah. Cô nó là ồ. Sruồn dây khá nê. Bà con priệp anh nhá. Vì thông ngô ơi ta lư lư. Nhìn ông squal priệp ấy. Vì thông ngô lư lư. Mai miền cun ư miền cun. Mai miền cun ư miền cun. Cun miền tùm ngôn. Ngôn chiên prất tử pi. Miền ở vây nâng xong. Cun lộp tèng pi. Miệt bần kia đi. Thầy mình xa mà phọt bần đai ba mà riêng. Số đấy chăm mọt cho bần đai ba mà riêng. Mẹ này nhìn nhiều. Nâng cô nâng. Bà ơi tầm mạng nâng hào ra côn priệp. Ngô ơi ngô á. Tại ở đai ba này thì. Bà cái đó. Bà chô ấy ơ ấy. Ơ hay à linh. Đây nó sao là bỏ ngọt tốc vào mà châu ai lụa đọc đấy. Hãy nhớ có một xí sai châu tam về châu lụa đấy. Ồ, à lên. Ta bà giác nên mà về mà riêng lụa đấy. Bà hợp. Con mới tiết con prung. Con prung nắng cái miền. Prung cái miền mộc buôn mẹ nế nhớ không. Miền mê tá. Miền cạ rở ná. Miền mụ thì ta miền ở bề kha. Con bọc trống xuống dây khá nê tê. Chê sẵn đông chê sạp bằng cọp miền đa bề đa. Tám bồ ràn lộ thà miền đa bề đa chỉ prung nâng cứ. Con nâng đa tu chỉ con ở bọc trống để thật là khăn ông. Mê ta cả là ná mụ thì ta ở bề kha. Con nâng xuống dây khá nê con prung. Con ti buôn con prie. Nhìn ông đại lưu cái gì vậy? Prie ấy.
ព្រីបើស្ដាប់ទៅយើងអត់ដែលឃើញទេប៉ិនញោមដែលឃើញដឹងប៉ះស្មាអត់ដែលឃើញគឺអាក្នុងទូទូទេព្រីហើយអ្នកថតហ្នឹងក៏អត់ដែលស្គាល់ព្រីទេប៉ះជាគូទៅថាមុខចឹងមុខព្រីប៉ិនតែបើយើងលឺតាព្រីគួរខ្លាចមែនទេញោមណោះខ្លាចណាអូនឯងកុំយំប្រយ័ត្នព្រីមកចាប់ណាតម្លាយកូនខ្លាចណាព្រី កូនមកប្រភេទហ្នឹងកូនធ្វើឲ្យម៉ែឪខ្លាចបាទកូនអញ្ចឹងគេថាកូនធ្វើឲ្យម៉ែឪខ្លាចយើងធ្លាប់តែខ្លាចម៉ែឪតោះឡាម៉ែឪខ្លាចកូនវិញប្របាក់ណាស់ណាស់ញោមនិយាយញោមជឿហ៎ជឿម៉ានអ្នកជឿតែម្ដុំហ្នឹងឯងចំដុំក្រោយមិនអត់មានជឿតិចសោះហ្មងជឿហ៎និយាយជឿហ៎ពីមុនយើងខ្លាច ម៉ែឪកូនខ្លាចខ្លាចម៉ែខ្លាចឪធ្វើខុសម្បានទេដើរទៅណាម្បានទេខ្លាចម៉ែឪរមិនហ៊ានតមាត់គាត់ទេខ្លាចនរោះចុះបើម៉ែឪលេងខ្លាចកូនវិញគិតអីម៉េចណាបើប៉ាកូនព្រីនឹងគឺត្រូវតែម៉ែឪខ្លាចនឹងហ្មងញាតិញោមដឹងមហាសុបិននិមិត្តទាំង 16 ព្រះបាទបសេនាទីកោសលលោកសបិនលោកទសួរប្រពុតណាបើពិតព្រះអង្គដល់ចម្រើនខ្ញុំព្រះអង្គធ្លាប់តែឃើញកូនគោបៅដោះមេគោចុះក្នុងសបិននិមិត្តហ្នឹងមិនឃើញមេគោមកបៅដោះកូនគោតានឹងរឿងអីទៅព្រះអង្គហើយព្រះអង្គត្រាស់តាមហារាជរឿងហ្នឹងអត់កើតឥឡូវហ្នឹងទេកើតទៅថ្ងៃមុខទៀតអញ្ចឹងឥឡូវ ពីមុនមកដល់ឥឡូវនេះ2000ឆ្នាំជាងហើយណាញោមណាអញ្ចឹងមកដល់ថ្ងៃមុខទៀតគឺមកដល់ដំយើងហ្នឹងថ្ងៃមុខទៀតមកដំយើងហ្នឹងឯងពីពាន់ជាងហើយញោមពុពុតលោកថាទៅមុខតិចទៀតមេកូនហ្នឹងគឺបើដោះកូនគោហើយបានន័យថាម៉ែហើយអ៊ឺហ្នឹងខ្លាចកូនហើយខ្លាចហើយបើមិនអណោបើមិនផ្អែមលះហែងបើមិនតាមគេទេគេអត់ឲ្យលុយចាយចប់ហើយ មែនទេញោមកាលមុនសំបីតែយើងការកូនហ្នឹងរៀបកូនហ្នឹងម្ដាយទុកឪពុកអ្នកដាក់ណាអូនឯងទៅយកពូជគេនោះទៅល្អណាស់ជឿតាមម៉ែទៅមិនខុសទេដូចសម្ពុតក្នុងភ្នត់អញ្ចឹងសំបីតែកាហែមិនសូវលឺប្រមាណ ងាត់ល្អណាស់សើចមិនអាចចេញចាញ់ថ្មិញទេសិតតែខ្ទប់មាត់អញ្ចឹងនាងនឹងដោយសម្ពុតក្នុងភ្នត់អញ្ចឹងកូនកូនក៏តាមយកទៅរៀបមង្គលទៅអានោះសម័យនោះគឺប្រកាសណាស់ថាកូនគោបៅដោះមេគោតែឥឡូវនេះ อ่ะตามญูมจังโดยภิกษุติกอ่ะគេច្រើនតែត្រូវគ្នាហើយហើយត្រូវគ្នាហើយហើយគេមកប្រាប់ណែម៉ែម៉ែងាយអាទិត្យនេះគេមកគេមកគេប្រាប់ខ្ញុំថាមកអញ្ចឹងម៉ែឯងជួយរៀបផ្ទះរៀបសបាយនេះបន្តិចផងណាម៉ែមើលឆ្នាំងមើលចានលាងឲ្យស្អាត គេមកហ្នឹងគេមកមើលខ្ញុំហ្មងហ្នឹងបើមកដល់ឃើញសិក្រានឃើញឆ្នាំងចានផ្ទះយើងរៀបចំល្អអាហ្នឹងគេយកហើយចុះបើមកមិនល្អកូនម្ឯងអេពាក្យហ្នឹងពាក្យម៉ែអ្នកនិយាយតែប៉ិនឥឡូវពាក្យហ្នឹងកូនអ្នកមកប្រាប់ម៉ែវិញអញ្ចឹងអាហ្នឹងប្រភេទហ្នឹងបែបមេកូហ្នឹងវាត្រូវបៅដោះកូនគោហើយម៉ែនេះញោមដឹងហើយដល់ម៉ែថាកូនណាអញមើលដូចមិនសូវស្រួលទេកូន อันนี้เปะกับวัลสตรูดคนนี้ไอ้สอเลยสัตว์ตะปุ่มเปิลโปไอ้น้องอันโดยมึงเศร้าตกจัดเต้นนะโกนโอ้จะขยมโยนะหมายเนี่ยเอาไปขยมเนี่ยเอาอันตั้งแต่โกนไอ้เอาไว้เป็นอันจะปลุยหีจะมาเกินเนี่ยเอาซะตัวควอลเกมไหมแต่อันเห็นหมดได้จ้ะตามโกนไอ้เนี่ยคอกโกนไอ้เนี่ยแต่ไม่จะปราบอัดเห็นหมดก็ทุ่มดมเต้
Hãy bình nhôm ta anh đất khác anh mẩn aoi. Chọc của bụi nâng tê bụi nà khó nè. Kê sở lành khá nế. Nhôm đất khác nói vì bây ngay khỏi ngọt bạn. Cho bây thơ mấy bậc nhôm sở lành khá nế. Mai em phóng ngọt mất bóm như ngọt mũi khá nế mất. Ngọt tần áo khá nế mất ngọt bạn. Hãy ngọt chạp đàn tê mà bà lào tìa đó. Đi con nê ngày nê cả nà môn tê. Cho ngọt với mình môn tử tê. Chẳng hạn nâng á, à lâu ní có đôi khá nê đấy nhổ. Miên mai khlắc ơ khlắc mình hiên lô la tê. Bùa dìm chai lùi kê. Ba kê là ôn tình tuốt, ai chai lùi kê vì hiên là vinh. Bài hộp tia kê, nâu tia cho môi kê. Kì miên của xa kê. Bài tư chỉ ai vậy nè, phây, bùi. Chân mê cố đoàn cùng đất thá, khla con cô hơi. Bần tay vừa bà ta con bùi đây thế nè. Bà con bùi dừng phây. Bần vừa bà con bùi miên ấy thử phây, mẹ nó nhôm nó. Nó nhôm nó. Nó nhôm nó. Chứ bà bà con bè mình ấy thử thấy. Tại vì con à con bè nâng mỏng à. Con bè ấy à. Hay bà bạn à, không sao xuống bán thế. Con tì prám à con bùi. Vợ, con bùi. Con bùi nâng kì bùi khoạch ư kì chứ, khoạch mày kì chứ. Mày à, hộp ảnh à này tư mày, mình sao làm chiêm nam mày. Ông mà anh khuyên ấy bụi khoạch mái hộp mình chô. À lâu mà anh chọn tư bà sát niên khám áo với mái. À bà mà anh chọn tư nhóm ngày nắng ngày chắn ọt bàn tư tế chọt phơ cá. Bà này chun mái chun ớ nắng lùi bà này mà anh sợ bài phơ bôn tư nam mái. Phụ mái nhà dụ chả ơn hơi không phẩm phơ bôn tư mái. Mau hiểm dù tích khơi ta đó tê mau tiết. Mai màu bình nữ mai cái này nhộn. Prui ơi, prui. Mong mà tận đập bi tận đập. Mai anh toàn sẽ mẹ anh làm tôi xua. Mai anh hát xua chứ kê hát xua chứ công ấy. Khi nhóm chui sẽ bạch ấy. Thầy anh tư và sát niên khám áo vọt lô cả các đàn. Phải là lẹ xong bà ớm mà mai ấy. Gây lô chư chứ kê chư chứ công. Khi nhóm chui sẽ bạch chui cụ ai. Lưu đầm mai có khu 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 khu. Mày thấy mày em sâu xuống lấy cọ lốt mày. Cồn nâng cái hào cồn bùi. Mẹ nên nhồm. Nhồm. Mẹ em mến. Bân bà cồn bùi. Cọ ấy chung cả lâu tiết ọt xuống. Vô sở lấy nhóc từ chi ở chết mong. Ốp lắng cọ, giúp lắng cọ, giúp lắng cọ. Ai bây chăm tiết mò tờ xo ít mấy tiết chăm mà tiết băng là xây có khu răng lửa. Anh em kìm xuống đây, có chú cơ lai tiết có đó. Sẽ lấy nhau một chiếc bát đấy, khu răng băng là xây lửa. Anh em còn bì, hát khoa lên. Hay bà ta chư tên tọt, nên kì xua khá nê kê. Chắc chú nói mày chứ, anh cáo bàn ngọt vậy. Nặng chẳng. Bạn ta còn bụi. Bụi chẳng. Khoạch nhôm chư. Khoạch nhôm của ba. Bị khoạch tới sờ tiên xong hay. Màu của lốp và lạc mối con. Kì mời mà chết tê. Công ấy mai. Công ấy ư. Công ấy khôi sờ khôi tiên. Nơi ta xin nghiêm tư mày tê. À nên con lõ. Mẹ nói nhôm đó. Con bụi. Con mùi tiết con bảy. Nè à con bảy đang dập à. Con bảy bàn này ta si nhớ si chiêm mà bốc mà đài. Con bảy nó nhộm. Bảy si để nhớ chiêm tu hơi đấy mẹ đấy nhộm đó. Si ở linh. Nhớ chiêm nó si ó. Kê ai bà man ó. Kê ai bà man ó. Cô chạy ói ó. Có bấy chạy ai ơ. Sẽ chạy ai luộc tay. Ơ hả linh ơ hả luộc mà chạy lôi ai tiết. Chạy bắt đá tung.
Thằng ngày nay miên vừa xóm to vừa miên vừa phát tích. Đó là của bôn vừa mập phép ta. À có đây cháy đây xóm mà ấy cái nhóm này cháy bàn xóm. Của bôn cháy tới mắt bát tiết khơi xóm tiết. À của bôn vừa đôi vào đây à vào đây vừa đôi của bôn tầm mơ vào đây lên ta bia lên ta xra phát ta xra. Tầm mơ của bôn nó chạy ta cả tôi lên. Mà ngay bây bôn bó hả cháy vừa nhớ lại chạy. Phật chánh mà đón ngay thoáng chánh mà đón nghĩa chánh mà đón tiết ấy mà đón bay bốn con xí tích đã xóa ít ngó chánh bay bốn đón mà ngay chạy nó ta không tầm số trong thử mê của tôi lê tiết mà ngay chánh đã bay đón mình phóng chánh phòng bơn đọc đón tám bê cho mình đã thấu nè sợi lư lư nó tới chạy của tôi lê đã thấu. Ê, mà mình tha đấy, mà sợ chung ngon rồi đó. Mình chẳng bê khá lắc. Cho mà con bài xì ở linh mà. Mẹ thấy nhìn không? Mẹ chẳng ạc mà sợ đọc một vĩnh của môi giang đi. Con nhô môi na đằng này. Con bế. Con bế. Con bóng. Con bế. Con bụi. Con bài. Bre, bre, prom, bruôi, bre, bre, prom, bre, bruôi, prai, bre, bre, prom, bre, bruôi, prai, bre, bre, prom, bre, bruôi, prai. Hãy mời lời nhung tham hợp mà chẳng sẽ đào bạch thạc câu này là thật. Ờ mà ta chẳng đào mà. Ờ mà bà hợp mùi. Bré. Ý chẳng tha từ múc bré mùi lốt ấy nè. Bà lốt non tha nè. Mới cái lốt chăm dương tù vinh phép. Anh đánh đo côn dương mà. Nè. Bré. Mày nào khẳng này nó tập rùi là hốt bó ngài. Bré. Bríp. Brúm. Brí. Brúi. Bré. Bré. Bríp. Brúm. Brí. Brúi. Bré. Mà mối. Bí. Bày. Cái này con cha nó ở nghiêm sân đạp nhôm nhôm đo nhé dương à lâu dương ở nghiêm sân nó đạp nhôm nhôm đo mình đứa chăn ra con cha tê này hả ta hả ta hả nhôm nhôm mà tập hả muối bí bảy đòn này mà đòn prom này mà đòn prey đấy đòn này mà đòn prey nó cho prom với bre, priep, prom, pri, prui, prai, bre, priep, prom, prui, pri, á, bre, priep, prom, prui, pri, prui, prai, bre, priep, prom, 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 pri, prui, prai. Nào, tập phần năm tư, hãy dùng chân tư, hãy dùng chim lan vì năng to của bông xiêm mà. Bre, bre, prom, bre, bre, prom, bre, bruy, bre, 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 prom, bre, bruy, bre, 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 prom, bre, bruy, bre, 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 prom, bre, bruy, bre. Bạn công đoàn tia công tinh chẳng tinh côn cái tham mày cái mày, tự chọn phê vì nam mau, lưu tập bre, bre, prom, bre, bre. Ủa mà anh tôi bà sát nghe khám áo tôi chọn phê nà đi. Nàng ai chẳng bà nạch má chọn trạp nhôm. Côn nhôm môi na nhôm phải hợp ra nè. Côn anh côn trông nà côn. Nè côn anh côn prê. Ô côn anh nhà lời đi chô côn trùi. Phải mai chư.
hay mơ anh ăn chia bao pha mà ni con prie hay nâng con prae con này nông mất tụ vinh tụ cả nâng bập hết à con prie nè nhông ơ bây giờ bốc tư mà đái khai con mà khai dây mọt thông đắc về mọt thông bình xong bây tên thì dây phai đắc bình dây xong mọt thông bình mất tụ vinh tụ cả nâng nâng nhông nhông ấy nhôm à toàn chọc nè nói ấy dây hướng mất từ bên đồ cạn nè dây bị thả mà mắt tới cứ mau đọc mặt thì dây thoa mà đang bị sảy rồi mạng mạng đang rô ngay là hô đầm mai prui bờ róm mà prui chết á lên chọn hú bờ ngoan tới tận áo ưu viết bài lõ ở bên nơi đầu vía ta xong bắt sẽ thấy thuệ mà cô được không bắn đó mà mình che tụng mình che đắng việc che chi ấy vừa trai vi ấp tật khó mai phép được mình sẽ đắng nàng à nắng kia vậy ngày mới cái phép mai đâm mai à mai nợ tiền nhom đào rồi si còn anh tên na côn nhom tơ đào sầm bư phụ lư tần nẹt chui sầm bư ban cho đào này áo còn này côn ừ sẽ thấy nè con anh mình tờ hồ si ấy còn mình cro đây nơi tập phần năng bạch cho sùng bơ của tầm miên nát phần năng mà con anh còn đơn ca sẽ đại đạm mỏ ai hồ si mách lơ đây không cho hồ si lơ tất ạ à tam sùng bơ lơ tất á mai nó phải ta con anh này cho sùng bơ khá có cái màu vĩnh khá có cái ạc màu khai thể lô con anh đo cả đá sầm bơ tứ cả đá sầm một tứ trời tật trời chọn bài ấy sạt con sấy đạn mai tiệt môn tư mai chặt và tay và tóc mai viêng đầy nắng thử mai đuôi tin nát tin này đuôi hay mình lơ tiết rút cái lon tơ tiết tớ à chỗ sầm bơ ai nhôm ấy thì bài heo à nó quạt tao ơi bần dương đang heo bài bần nó quạt tao ơi tao ơi quạt tao ơi đó là pê quạt tới làng sầm pư tới từ từ proi sầm pư nắng xem ba ban pư ngay tao đo tao đá sầm một từ múc con mũi tao khỏi con mũi nè nhung cái đá sầm một đó rồi mình thò ná ai tao cương sầm pư bàn nô chân mà pin miên nẹt chẳng ra mà nẹt là năng bàn thơ ơi sầm bư năng với từ mục mũi từ cội mũi chân nẹt ni sầm bư ta lư ní vì thi xa để thọ miên vì môn máu cà ná miên bàn nhà ha cả đa sầm một chân tới phơ vì thi chập sla sơ xê cả đa tư là na chập bà tha chập tức sơ xê tha mà nu chẳng ra chập bàn mà nu chẳng ra năng ai chân đặt thẻ mà ôi nẹt năng tới chập từ miên đâm mà sờ lắc đấy, đã tham mà nuôi chừng này, tớ thấy bà ban mà nuôi chừng này tớ nè ná, bà bò bong là đang chào, tớ, trăm rồi nè chập ót mà đo mật từ vân từ các chập ban là đang mỏ, ban mà nuôi chừng này, cái nhảy nhồng, xua cái tục qua đấy, ăn thế cái ăn tục qua. Bạn nó kê ọt bọt chô sầm mọt đi. Kê đá kê đá bật tiêng môi bật đáy tớ tớ. Tớ na tớ tớ. Sao đó bật đáy tớ tớ. Khánh là phốt bì sầm tớ. Sầm tớ ấy nế có rối ọt miền tư hề linh. Ồ, bệ đi chừng rầy mền. Mật tớ vân đủ cán đáy. Khơi bì miên đọc bắp rái. Vì miên cái lạnh prát với cái lạnh về từ nếp và sắp đọc khơi cái lạnh prát với khơi vọt nó khơi tâm vô đôi vừa mến mến thuyê buồn mục phơi buồn à phơi đi môi rách chả na sất tả phư phê sất tả mê sất tả bích khám thuyê đi môi sất tả mê sất tả bích mơ khơi chăng đó đó là khơi chăng đó ôm ổng xong nàng ơi ở đây anh chào
Bà anh nó lớn năng anh miên nó là anh miên thôi thế. À lớn đẹp nín đẹp mà đó là anh vì miên scum sky à. Dương đằng sau riêng chỉ sách nó vì miên đằng anh. Cho bị cái đà và tiệc nâng tớ. Lớn tớ lơ cổ tớ. Đà mơ vì miên xa tô xa. À cái lấy là quốc về khôi tô xa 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 tô. Mơ ta hiến chết đạch cho tự tọ, tự tọ, tự tọ nâng chết được sập phép. Các bài nè ngọt, chết ngọt nâng thả. Nên nè hà tàu nâng á, lâu miên pi. Chạm tục nà, lâu nà tụ tụ. Còn đào tàu nâng nè, à nâng lâu nổ rụ tê cái đào tụ hơi. Tầm mơ à, lâu nà xinam chư mùi, mùi tục cà priết bình lâu. Tớ là nâng tớ ná, đặt chương tớ thàm su hôi. Thì ông sập chẳng hay ban chùm tật. Các bài này chỉ là bột thô. Bà tớ vượt khơi nhà nâng ấm ấy tế ạ. Cô xoay về chân án sập tớ tớ khơi nhà phá. Tụa tụa nâng. Thà nâng phá. Tớ phải ở tớ sập với bột lõm. Tớ đoàn nâng khuya sản ám chư mùi mùi sát tập cá. Ơ thàn xuống đạp lùi nông sản ám kia tiệc đục. Anh thưa mấy mẹ nấy nhôm nó vừa vùng vế. Chẳng mẹ nấy nhôm. Ờ chết mà mau ấy nó đọc được ti chết mà mau ba đấy. Tiệc bà hơi mó đạch bà mó. Mà lột sàn hơi ấy nó. Mà tao khoan nhôm nà tê. Tê hơi phải chụm mò đấy nó. Ờ đa mà chung năng khơi xuân cho ba sát khóng thuyết sát tẩm mết sát tẩm bích phương phương phlet phlet sát sát chú bờ rong mà nét cầm bông con chạc khay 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 bà bài thích nhũng con chạc khay khay bà mau tăng à lưu mau tăng ấy của sạch ôi chá ôi chô chư ná nè chiêm hồ rồi sát bình khuôn nó chư chư. Khay cơ ba bay ở hai cùng cơ ba vinh khay tiết. À có sao được chứ đàn. Xem mà đó cho mơ quạt năng ý. Cho bẹp một con ấy sát mà la. Ây à chiêm hồ mà nó khơi ngủm rõm ca. Lăng cao cái sân tầm miếng nó. Ở trẻ bình khuôn. Ừ hãy mơ sài riêng cái sở bài cái nát tầm nét ai nó về miền nâng tạp ấn hành ban nâu mùi khní hơi khní sài cầu giá hào dối với tổ lưu cho chùm riêng nó xong sài lưu cho sài ơi sài đôi chương mấy nhìn đó nó em đang khiến thăm mấy chất bảo mà tia hó đó bảo sài cầu giá hào dối với tổ lưu cho chùm riêng tổ vấy ạ của sài lăng về bảo lõm chô lọ mẹ nấy nhìn giống. Việc khai mình lắm tới chia là o tầng o. Chẳng có chôn tờ chết. Hãy xong mà. Này bộ rõ. Mơ tư này anh. Bà hai chia cùng sọt luôn ha. Mình tầm là anh. Trò trông xong bạch cho ra. Mà lăng hay sập bài. Mình là anh là lỡ ở nhóm xong. Nhóm xong cột năng bẹ mà đó mà ấy. Bà đọc này ta tê, mình men mình cột tê à ni con chạc khay các ba lưu vệ tên này nè. Còn mà bao. Khởi cho bà chê rồi còn chạc. Còn mà bao. Nhưng mà đo mà tầm ao y tê, thật nhóm mà tầm ao y tê. Mới tới bà đọc, chỉ bạc nó ta anh bà hát hóa cam mày. Mình nẹ mò chung nô hả. Bán đo hả con chạc nó ao y tâu. Ôi tớ vừa khá đào chân đáy nhủ. Tớ khá đào chân đáy xế tớ nó nằm vô vinh mà. Ô anh xong tớ quá. Tớ quá và thật miền vô vinh tí. À của sao nhóm ô hơi nè anh nâng ơi. Phải à cắt tình nhu nâng ơi. Đôi tớ nhóm chân. Chân đời nâng tư, nâng tư. Nâu đồ hô tư. Nè nhôm ná đồ hô đồ ô cầm tư. Ô hạ của sao là cầm. Chất xua tầm mấy bạn thử tự bài tầng ruộng hình chấn. Miên ạ của sao là căm mà bộ phê nó hào thả tất thạ thâm mà vệ tình đi dạy căm. Cứ ạ của sao nó ngồi phliêm phliêm. Phliêm phliêm. Nhìn nhau miên chăm hướng chạc bị đâm dây.
Nghĩ ta sầm lạc mai ư anh của thô rồi ni sốp hết ai lưu ấy. Vâng. Bạch chẳng bọn ni của thô rồi ni ở sốp ấy. Bạn bảo vậy mai ư anh miên cửa thân ạ. Ất dù ấy chọc cục ấy. Chạc bàn ta lưu nâng ất dù ấy. Nhùm cho năm mưa. À của sao là cám bị oi à lưu nâng. Mẹ này nhùm. Bà mẹ này môn dương mình lưu à rương cửa thân ạ trả ra cho sốc bánh kia rồi sạp lạp dương lưu. Nhùm như nhùm lưu đấy. Hay mình dù vừa mang cái tập bánh sạp bình đời ná nó. Nơi cái chế nó. Tôi sẽ lạp mà nó ăn dù à có sao lắm. Vì ai mà biết sạp luôn anh Vinh chắc ná nhủ. À có sao lắm. Vì ai mà mình chẳng. À có sao khác thử. Ai có khó không biết là lâu nâng mong. Chịa sạch đây chẳng mong. Hay mình hướng cho anh tiết ná. Bần tay thơ mạch bảo mà ông ta hỏi nó tìm mạch tiết. Ồ. Mà khoạch đạch bái và khoạch nhôm. Xả tiền mới vòng ngày khởi sụp màu lâu. Chẳng sụp chết tục môi ấy, mình tìm đạch môi đi. Mẹ nói nhôm đó. Chẳng nói đường ra nấng có xong cá và liên nâng chọc và nâng tớ đầm bấy ra xa môi bần to từ tiên. Chẳng miền ca lưng luôn và khát dần ná sụp nhiệt nhôm. Khăn tay ở thầy tô, đây cái đây là nó cứ rúa. Sụp vào kênh bôn, chùn bôn của con cha lô, bàn sốc chùm rán, cổ rộng, cổ rộng khní. Sống ạ nằm mô tình.